Kāti he kotahi marama kua hipa mō te wā i whakatakotohia e te Pirihimana, e nā, e te Pirimia ētahi kete āwhina, hai tuku āwhina ki te hunga pakihi i raru ai i te rū nui i Ōtautahi. Tua atu i ētahi kete pūtea, kei te noho whiriwhiri tonu te Rūnanga Minita me pēhea te whakaara ake o Ōtautahi. Kāti kei te Whare Pāremata tā mātou karere tōrangapū a Jasmine Pearson. Kāti, tēnā koe Jasmine. Tuatahi ka pēhea te kete āwhina a te kāwanatanga ināianei? Kātahi anō mātou kua rongo ka haere tonu taua āwhina engari ka whakawhāitihia mai ngā paearu e taea ai te hunga te tono mō taua āwhina. Nā, ko tētahi atu mea kē, ko te 400 tāra i whakatahaina mō ngā kaimahi, ā, i kore, i noho koremahe whai muri i te rū. Nā, kei te haere tonu tērā engari kei te whakaitihia i te mea, ā, kāre anō kia rongo tātou, ā, ka whaka, ka whakaiti pēhea nei. Nā, ko te, aroha mai. Nā, kāti, ana tēnā, he pātai tonu tēnei. Nō reira, me pēhea te tirohanga a te kāwanatanga mō te pae tawhiti nei? Āe, aroha mai kia hoki ki tāku e mea ana. Ka whaka, ka whakaheke te rahi o tērā, engari ka noho tonu ko te wahanga kia tae ai ngā pākihi te hūnuku ki wāhi kē atu tīmatahia ai anō. Engari kia maumahara hoki tātou, ā, he rongoa mō te wā poto noa iho tēnei, ā, mō te ono wiki, nō reira, ā tōna wā ka kite he aha kei te pae tawhiti. Kāti ka mutu i runga i tērā whakaaro, Jasmine, i nā wiki tata nei, he maha nā ture kua hipa ki roto i te Whare Pāremata e hāngai ana ki te rū nei. Nā kua ara ake ētahi māharahara i te āpitihana, kei te whakamahia e te e Nahinara te rū hei papa mō ōna ake kaupapa, nei hei, hei, he āwangawanga e whai kiko ana. Oh, ehara i te kōrero ohorere tērā mai te āpitihana i tēnei wā e noho āhua raru ana rātou, engari he āwangawanga tika i puta ake, ā, i toko ake hoki nō te hipanga o te Ture Takutai Moana, ā, nā te, ko te āwangawanga o Ngāi Māori, ā, kei whakaaro te kāwanatanga, ā, ka taea te tutuki wawe i ngā kaupapa katoa, i te mea kei te haere tonu ngā āhuatanga, ngā ture o te rū i tēnei wā. Nā, i toko ake hoki i te ata nei whai muri i te hui a te Rūnanga Minita, ā, ko te āwangawanga kei taka pea ētahi o ngā ture hou e pā ana ki te rū, ā, hei takahitanga mō te whakataunga tiriti i waenga i a Ngāi Tahu, kua tutuki kē tērā. Engari te mutunga kē mai, kei a te kāwanatanga te mana kia tīnihia ngā, kia hūnukuhia ngā pou koura me kī. Nā, kia hoki anō ki tāku e mea nā mō te pae tawhiti, mō te rū, i tēnei wā, E kore hoki e taea ngā kaunihera ā-rohe ki Waitaha me te iwi o Kāi Tahu te pīkau i te pire nui whai muri i tēnei rū. Nō reira, kua whakatūria e rātou tētahi manatū whakahaere, ā, kua whakaingoatia te tangata ka noho hei kaihautū mō taua rōpū, engari kāre anō kia kite mēnā ka whai wāhi a Kāi Tahu, a Waitaha rānei ki taua tēpu. I roto i ngā wiki kei te haramai ka kite pea. Tēnā koe Jasmine mō ēnā whakamārama. Te āhua nei kua mutu ake wā tāua e kōrero i konei, engari ko tēnei take e kore pea e mutu ki konei, nō reira kia ora koe.